Trojan adalah sebuah program biasa yang run dalam sistem operasi macam Windows, Linux dan juga Mac OS. Dan beberapa perkara yang kita perlu tahu tentang Trojan. Pertama sekali, Trojan dia tidak boleh hidup dengan sendiri. Maksudnya perlu ada user yang klik on that application, dan of course lah file dalam bentuk .exe, bentuk JavaScript. Okay, so bila user klik barulah dia hidup. Dan dia punya ciri-ciri, dia tidak beranak dengan sendiri. Okay, dia orang tidak reproduce dia orang punya codes, okay, ataupun dia orang tak reproduce dia orang punya executables punya files. Instead of dalam Trojan tu sendiri, dia akan hidup dengan sihat dan dia akan mengelakkan diri dia daripada detected by antivirus. Okay, dan dalam diri Trojan tu sendiri ada pre-coded rootkits, okay, yang kita akan bincangkan sebentar lagi. Dan dia dalam Trojan tu sendiri ada rootkits, yang mana rootkits ni adalah satu tools yang boleh create backdoor pula untuk the third person boleh masuk dalam sistem operasi kita. Connection protocol bagi Trojan yang biasa digunakan, yang pertama adalah FTP, yang mana Trojan yang menggunakan connection protocol FTP, mereka akan open port 21, dan port ini adalah untuk file transfer protocol, iaitu untuk transfer file antara komputer victim dengan komputer hacker. Antara lain, mereka juga menggunakan HTTP mungkin melalui URL website ataupun JavaScript, dan mereka juga boleh run melalui file exe biasa ataupun binary files. Dan on behind that, diorang punya transfer protocol melalui HTTP. Dan antara lain yang kita punya security researchers yang discover, mereka juga ada menggunakan ping ataupun ICMP protocol. Dan ketiga-tiga protokol yang saya listkan ni adalah antara protokol yang popular dan yang kerap digunakan. Sebab protokol yang listed 3 ni adalah protokol yang common digunakan untuk sistem biasa, tetapi dalam Trojan diorang gunakan untuk the dark side of that functions lah. Maksudnya untuk kalau file transfer mungkin untuk kepada hacker. Sedangkan HTTP, FTP dengan ICMP ni kita banyak guna untuk network, standard network kita. ICMP adalah Internet Control Message Protocol, atau nama pendek dia ICMP. Dan ICMP, Internet Control Message Protocol ni selalu digunakan untuk update ataupun prompt message error. Okay, dan melalui ICMP dia tak ada apa-apa jenis handshake. Kalau kita pakai TCP, kita masih ada 3 handshake, tapi melalui ICMP dia tak ada data exchange melalui ICMP ni. And of course selalunya digunakan dalam ping echo untuk request dengan reply. Dan melalui ping echo ni kita boleh dapatkan timestamp, network info and subnet mask. Jika lihat dalam IP datagram untuk ICMP, IP header dan dengan ICMP message, dia tak ada apa-apa jenis data lain yang akan dihantar. Kita akan tengok nanti dalam visualize dalam Wireshark. Dan kenapa kebanyakan mereka gunakan ICMP? Pertama sekali adalah untuk elakkan traffic alert. Sebab ICMP ni selalu digunakan dalam router untuk balas message menyatakan protokol UDP open ataupun close. Okay, dan ICMP ni adalah dia sangat simple untuk digunakan, dan mereka boleh hantar melalui ping, echo request dan reply. So kita akan tengok macam mana behind that scene untuk ping echo ICMP ni. So first saya akan terus ping google.com. Okay, so before that saya akan pergi pada Wireshark. So saya akan capture options. So saya akan select ETHO, dan saya akan select ICMP untuk view only ICMP punya connection. So and then saya punya option seperti biasa, dan saya boleh start. Okay, so now
Wireshark dah waiting untuk apa-apa jenis connection ataupun apa-apa jenis transfer network traffic. So kita akan terus run ping google.com. Okay, so saya akan stopkan ping dan saya akan buka balik saya punya Wireshark. Okay, melalui yang kita tengok sekarang, ini adalah ICMP packet yang dihantar kepada Google dan dia akan reply balik. Kalau kita tengok dekat sini, anything yang kita hantar dan dia akan reply, hantar, dia akan reply, hantar dan dia akan reply, tanpa ada apa-apa jenis handshake ataupun another thing data yang perlu di acknowledgementkan. Okay, so melalui ICMP ni, kalau kita tengok dalam data text bawah ni, okay, dia akan hantar normal text. Okay, nampak dia punya message body dia. And then bila kita request, and then dia akan reply, request, reply. So ini adalah antara salah satu cara hacker gunakan ataupun trojan gunakan untuk transfer data melalui ICMP packet. Untuk banyak information lain tentang ICMP protokol ni, dia juga dipanggil sebagai Loki tunneling teknik. Untuk ICMP ni kita panggil sebagai Loki project. Ini adalah antara projek yang kajian tentang ICMP. So bagi anda yang ingin tahu lebih mendalam tentang covered channel ni, boleh terus search Google The Loki Project on ICMP. Okay, tunneling teknik through ICMP.